unconditional promise do not rest upon how well we are able to perform. They are not our performance promises. Each of these promises rest upon God Himself. God can't break His word. Likewise, His promise can't be broken. Blessing is not something you need to find. Blessing is not something you need to toil for. Blessing is not something you need to search or pursue. Blessing is God-given. Believe in His promises. The blessing is yours.
Hai jiwaku, berharap pada Yesus, penyelamatku. Berserah hai jiwaku, seluruhnya pada Yesus, penyelamatku. Melebihi akalku, tak terbatas kuasa-Mu, oh Yesusku. Kau Tuhan yang sembuhkan, Tuhan yang pulihkanku, yang bebaskanku. Berserah hai jiwaku, sepenuhnya pada Yesus, penyelamatku. Melebihi akalku, tak terbatas kuasa-Mu, oh Yesusku. Kau Tuhan yang sembuhkan, Tuhan yang pulihkanku, yang bebaskanku. Darah-Mu yang suci kan basuh segenap hidupku. Padamu ku percaya, Saya sembuhkan Tuhan. Haleluya Tuhan, kami percaya padamu Tuhan. Basuhlah segenap hidupku Tuhan. Puji nama-Mu Tuhan, sembah padamu Tuhan. Oh Tuhan, melebihi akalku, tak terbatas kuasa-Mu,
Yesusku, Kau Tuhan yang sembuhkan, Tuhan yang pulihkanku, yang bebaskanku. Darah-Mu yang sucikan basuh segenap hidupku. Padamu ku percaya. Haleluya Tuhan. Saya persilakan pada Pastor Daniel Guntung ini. Bapak Surgawi, kami bersyukur kalau malam hari ini kami boleh ada di dalam ibadah di tempat kami masing-masing, di rumah kami masing-masing. Kami boleh bersyukur bahwa Engkau masih mengizinkan dalam keterbatasan baik dari teknologi semua, tapi kami percaya Roh Kudus-Mu yang akan menuntun kami pada malam hari ini. Biarlah Engkau yang mengurapi hamba-Mu dan kami semua di dalam nama Yesus. Haleluya. Amen. Ya, saya langsung akan diterjemahkan ya. Betul, Pastor Yusuf ya? Benar, Pastor. Oke. Ya. Selamat malam semua. Guten Atau Abend, alle, oder guten Abend. Ya, di Jakarta sudah malam, tapi di Düsseldorf mungkin sore masih ya. Ya, mestinya tanggal 13 kemarin kita berangkat ke Belanda, dan hari Sabtu kemarin kita rencana sudah mau ada di daerah Düsseldorf ataupun Dortmund. Ich sollte am 30. Mai in den Niederlanden und dann am Samstag sollte ich eigentlich in Dortmund. Ya, anak saya senang sekali sepak bola. Und dann mein Sohn ist eigentlich ein großes Fan von Fußball. Kalau di Düsseldorf atau di Dortmund mungkin ada Borussia Dortmund ya. Ja, in Dortmund, da gibt es ein Borussia Dortmund. Ya, selamat karena Borussia Dortmund kemarin menang ya, walaupun pertandingannya tidak bisa disaksikan oleh banyak penonton, tapi sepak bola sudah mulai lagi terjadi. Und ich hoffe, dass Borussia gewonnen hat, obwohl wir nur sehen können. Kalau di sini ada fansnya Borussia Dortmund, boleh kasih apa tuh namanya? Kasih jempolnya supaya saya bisa lihat di sini ada fansnya Borussia Dortmund. Wer von hier dann Fans von Borussia Dortmund, dann Sie können auch Daumen hoch heben. Ya, karena saya tidak bisa melihat ini video-videonya. Ja, aber ich kann nicht das Video sehen. Jadi mari kita masuk ke dalam firman Tuhan yang akan diambil dari Yakobus pasal 2 ayat 14 sampai 18. Schlagen Sie dann bitte in Jakobus 2, 12 sampai 14 ya, Pastor. Ayat 14 sampai 18. Von 14. Vers bis 18. Vers. Ya, apakah gunanya saudara-saudaraku jika seorang mengatakan bahwa ia mempunyai iman, padahal ia tidak mempunyai perbuatan? Dapatkah iman itu menyelamatkan dia? Ayat 15, jika seorang saudara atau saudari tidak mempunyai pakaian dan kekurangan makanan sehari-hari. Ayat 16, dan seorang di antara kamu berkata, selamat jalan, kenakanlah kain panas dan makanlah sampai kenyang. Tapi ia tidak memberikan kepadanya apa yang perlu bagi tubuhnya, apakah gunanya itu? Demikian juga halnya dengan iman.
jika iman itu tidak disertai dengan perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Tetapi mungkin ada orang berkata, padamu ada iman dan padaku ada perbuatan. Aku akan menjawab dia, tunjukkanlah kepadaku imanmu itu tanpa perbuatan, dan aku akan menunjukkan kepadamu imanku dari perbuatan-perbuatanku. Jadi, pada hari ini kita bisa belajar dari tema God faith. Bagaimana kita memiliki iman dalam hidup kita. Heute dann wollen wir von Glauben, Gottes Glauben dann sprechen, wie wir dann das Glauben in unser Leben haben sollten. Dan dengan subtemanya menjadi pembawa kabar baik. Und dann unser Subthema ist der gute Nachrichtenvermittler. Kalau kita berjalan-jalan ke sebuah toko, Wenn wir dann spazieren gehen, lalu kita melihat barang yang dipajang atau didisplay, und dann wir sehen dieses Schaufenster, dan kemudian Anda suka dengan barang itu, und dann zum Beispiel dann gefallen wir diese Sache, lalu Anda bertanya kepada penjaga atau penjualnya berapa harganya karena Anda ingin beli barang itu. dann fragen wir einen Verkäufer oder Verkäuferin, was kostet das? Tapi kemudian penjaganya berkata, oh barang itu tidak untuk dijual, itu hanya untuk di display saja. Der Verkäufer hat uns eigentlich geantwortet, ja, der Ding ist nicht zum Verkaufen. Jadi kalau barang hanya bisa dipajang, artinya tidak bisa kita nikmati atau kita beli. Wenn der Ding ist nur im Schaufenster ist oder geeignet ist, dann das ist nur zu sehen, nicht zu kaufen. Demikian juga dengan iman. Kalau iman itu hanya di display, faith on display, maka tidak akan ada gunanya. Das ist genauso wie das Glauben. Wenn das Glauben ist nur zum Schauen, dann funktioniert natürlich nicht. Dan Yakobus berbicara mengenai iman yang disertai dengan perbuatan, bukan hanya iman yang dipajang atau on display saja. Und Jakobus sprach von das Glauben mit Werke, nicht das Glauben ohne Werke. Jadi bagaimana iman kita? Apakah our faith on display or our faith at work? Dann die Frage lautet, ja, wie ist dann mit unser Glauben? Ist das nur zu schauen oder das funktioniert auch? Kehidupan orang Kristen adalah kehidupan oleh iman. Und dann das Leben von christlicher Nachfolge ist das Glauben mit Glauben. Dan tanpa iman, tidak mungkin kehidupan kita ini berkenan kepada Tuhan. Und ohne Glauben können wir nicht dem Gott gefallen. Nah, ketika Yakobus berbicara mengenai iman yang disertai dengan perbuatan, Als Jakobus von Glauben mit Werke gesprochen hat, ada beberapa orang yang berkata bahwa, wah ini kok berbeda dengan apa yang ditulis di kitab Roma, yang ditulis oleh Paulus, bahwa orang benar itu diselamatkan oleh iman. und einige Leute sprechen davon, warum das ist unterschiedlich mit der Brief von Apostel Paul in Roma. Weil im Roma, da steht es geschrieben, dass wir sind gerettet ohne Werke. Tapi sebenarnya Yakobus tidak bertentangan dengan apa yang Rasul Paulus tuliskan atau ajarkan. Aber der Jakobus ist eigentlich nicht dagegen zu Paul. Ya, di dalam slide berikutnya, saya memperlihatkan bagaimana ada satu perahu yang didayung, ya, ada paddle yang sebenarnya memberikan satu keseimbangan untuk boat itu, kapal itu bisa berjalan maju. Und dann in meiner nächsten Folie sehen Sie dann, da gibt es ein Schiff und da gibt es einen Mann mit Rudel und dieser Rudel funktioniert, damit dann dieses Schiff dann nach vorn gehen oder fahren. Jadi anggaplah itu seperti dayung di tangan kanan, itu adalah iman, dayung di sebelah kiri adalah perbuatan, itu bekerja bersama-sama.
Und die Rudel am linken Seite, das ist so ähnlich wie ein Glauben, und dann am rechten Seite, das ist wie ein Werke. Und das sollte beide beidseitig oder gleichzeitig dann betrieben werden. Baik Paulus maupun Yakobus tidak kontradiksi, tapi saling melengkapi, complementary. Und das ist genauso wie Jakobus und Paul, die sind nicht dagegen, sondern das ist ein Kompliment zueinander. Ya, Paulus menekankan mengenai akar dari keselamatan, yaitu iman kepada Yesus. Und Paul sagte eigentlich, die Wurzel von Glauben, das ist das Glauben an Jesus. Yakobus menekankan bagaimana ada buahnya atau hasilnya dari keselamatan itu, yaitu perbuatan baik. Und Jakobus fokussiert eigentlich an diesen Resultat von Glauben, das ist die gute Werke. Jadi tidak bertentangan. Und natürlich dann die sind beide nicht gegeneinander. Ya, Paulus menjelaskan bagaimana mendapatkan keselamatan itu. Und Paul sagte oder erklärt, wie wir dann diese Erlösung von Gott bekommen können. Yakobus menjelaskan bagaimana menyatakan atau membuktikan bahwa kita sudah diselamatkan. Und während Jakobus uns ein Beweis zeigen möchte, wie wir dann mit dieser Erlösung von Gott durcharbeiten sollen. Apakah Bapak Ibu Saudara pernah bertemu dengan orang yang bilang atau klaim, saya ini sudah diselamatkan, punya hidup kekal, tapi hidupnya sangat tidak sesuai, hidupnya seperti orang-orang yang akan menuju neraka. Haben wir uns vielleicht jemanden getroffen, der sagte immer, ich bin schon durch Gott gerettet, aber sein Leben ist nicht geändert, sondern sehen wir, dass der ist eigentlich auf dem Weg zur Hölle. Kalau di Indonesia ada istilah itu hanya Kristennya, Kristen KTP, hanya di ID card-nya saja Kristen, tapi hidupnya tidak seperti orang Kristen. Und dann in Indonesien solche Leute, die sind labelliert mit dieser ID-Card oder auf christlich, aber nur im Ausweis. Dan hidupnya akhirnya menjadi batu sandungan. Und dann natürlich solche Leute haben ja wie zum Beispiel einen Stein zum Stolpern für die andere. Ya, saya percaya itu tidak ada di IFGF Düsseldorf. Itu mungkin di gereja-gereja lain yang begitu. Und ich glaube, das ist niemand von unserer Gemeinde hat solchen Leben. Das ist nur in anderer Kirche, vielleicht. Ya, suatu waktu ada seorang yang sangat terkenal, namanya Mahatma Gandhi. Und eines Tages da gab ein bekanntes Figur, heißt Mahatma Gandhi. Dia berkata, kalau orang Kristen melakukan sungguh-sungguh apa yang ada di dalam Alkitabnya atau di dalam firman Tuhan, saya akan mau jadi Kristen, katanya. Der sagte, wer ein Christen was tut, wie glaubt, genauso wie in der Bibel beschrieben werden, dann möchte ich auch als Christen werden. Dan ini menjadi pukulan sebenarnya buat kita semua ya, sebagai orang Kristen. Und das ist eigentlich ein Schlag für uns. Karena mungkin harus kita sadari, mungkin seperti yang ada di gambar di screen ini, kita sering berkata-kata saja, I'd love to help, gitu ya. Tapi hanya sekedar berkata-kata, kita nggak menunjukkan dengan perbuatan kita. Und das ist genau wie im Folie, diesen Bild aus wir sagen vielleicht, dass ich hätte gerne helfen, aber nur als einfach gesagt. Iya, di slide berikutnya, doing is evidence that one believes. Melakukan adalah bukti bahwa orang itu percaya. Und in der nächsten Folie sehen Sie, dass in der Tat ist eigentlich ein Beweis, dass wir glauben.
Rasul Paulus berkata di Korintus, saya percaya, oleh sebab itu saya berkata-kata. Der Apostel Paul sagte in Korinther, dass ich glaube, deswegen dann ich spreche. Ya, dengan kata lain kita juga bisa melihat bagaimana ketika kita percaya, sebenarnya kita harus bertindak sesuai dengan apa yang kita percayai. In anderem Wort, dann wenn wir glauben, sollten wir auch tun, was wir glauben. Sebagai orang-orang yang sudah menerima kabar baik itu, the Und good dann, news, gospel, als die Leute, die diese gute Nachricht von Gott bekommen haben, kita harusnya menjadi pembawa kabar baik. und sollten wir auch gleichzeitig der Vermittler der guten Nachricht werden. Dan saya suka berkata begini, kita semua ini adalah pembawa kabar baik. Und ich sagte immer, dass wir alle ist eigentlich der Vermittler der guten Nachrichten. Dan semua orang juga suka dengan kita. They like us. Und dann die Leute mögen uns. Nah, tapi pertanyaannya, ada yang disukai waktu dia datang, ada yang disukai waktu dia pergi. Aber die Frage lautet, es gibt einige, die gemocht wurden, wenn der kommt, und dann die andere ist, wenn der weg. Oder wenn Jadi, der weggeht. ya, saudara yang mana? Yang waktu orang kom, datang, atau orang weg gitu ya. Saya berdoa supaya setiap dari kita disukai oleh orang lain ketika kita datang. Und dann die Frage ist, wer sind Sie? Sind Sie dann jemand, der gemocht wurde, wenn Sie da sind oder wenn Sie weg sind? Ya, Und ich bete, dass Sie dann derjenige, der gemocht wurden, wenn Sie da sind. dan dalam era kita physical distancing ini, kita harus bekerja dari rumah. Kita akan berkumpul bersama dengan keluarga kita 24 jam satu hari. Und genau in dieser Zeit, dann, in der wir dann Social Distancing dann praktizieren, dann die Frage ist, wir bleiben zu Hause 24 Stunden mit unserer Familie. Saya bersyukur dan senang kalau mendengar kabar banyak keluarga yang semakin dekat satu dengan yang lain, baik suami istri ataupun orang tua dengan anak-anak. Und ich freue mich, wenn ich dann eine Nachricht bekomme, in der dann die Frau oder die Männer, die sind näher zueinander, oder dann die Eltern zu den Kindern dann näher geworden sind. Tapi ada juga ya saya dengar akhirnya mereka sudah tidak tahan dan malah banyak ributnya di rumah. Aber es gibt auch einige, die diese Situation nicht mehr behalten können, und dann da gibt's immer Streit zu Hause. Jadi sebenarnya ada kesempatan yang besar buat kita sebagai gereja Tuhan untuk menjadi pembawa kabar baik dalam musim-musim COVID-19 ini. Und es ergibt sich eigentlich gute Gelegenheit für uns, dann diese gute Nachricht zu ermitteln, genau in dieser Zeit. Tadi kita membaca di slide berikut ya, Yakobus 2 ayat 15. Jika seorang saudara dan saudari tidak mempunyai pakaian dan kekurangan makanan sehari-hari, dan seorang dari antara kamu berkata, selamat jalan, kenakan kain panas, makanlah sampai kenyang, tapi ia tidak memberikan kepadanya apa yang perlu bagi tubuhnya, apakah gunanya itu? Und das ist, wie wir dann schon gelesen haben, in Jakobus 2, 15 bis 16, so aber ein Bruder oder eine Schwester bloß wäre und Mängel hätte der täglichen Nahrung, und jemand unter euch spreche zu ihnen, Gott berate euch, wärmet euch und sättige euch, ihr gebet ihnen aber nicht, was des Leibes notdürf ist, was Hilfe ihnen das. Jadi sebenarnya dalam masa-masa ini kita bisa harus belajar untuk sensitif. Eigentlich, genau in dieser Zeit, dann sollten wir dann mehr sensibel werden. To see the need and meet the need. Um die Bedürfnisse
Ya von melihat, jemand anderen zu sehen und auch dann zu erfüllen. ya melihat ada orang yang mungkin memerlukan sesuatu dan kita bisa menjadi jawaban atas kebutuhannya. Und wenn wir dann den Bedarf von jemand anderen sehen, dann sollten wir auch eine Antwort werden oder Ada geben. banyak hal praktikal yang bisa kita lakukan untuk menjadi pembawa kabar baik. Und es gibt eigentlich so viele Sachen, die wir in Praxis bringen können. Dimulai dari keluarga Anda. Und begonnen von ihrer Familie, Ya, dari suami, istri, orang tua, atau anak. von Ehemann zu Ehefrau, von Eltern zu Kinder. Mungkin ada hal-hal di mana waktu kalau kita sedang normal, biasa, sibuk, kita nggak punya kesempatan mungkin untuk bisa memenuhi kebutuhannya. Üblicherweise in normalen Zeiten, dann waren wir dann sehr beschäftigt und dann hatten wir natürlich wenige Zeit, um diese Bedürfnisse zu erfüllen. Sebagai orang tua mungkin untuk waktu bisa mendengar dan bermain dengan anak-anak. Zum Beispiel als Eltern hatten wir vielleicht nur wenige Zeit, mit der Kinder zu spielen oder zu hören. Sebagai suami dan istri untuk saling mendengarkan dan menguatkan satu dengan yang lain. Oder als Ehepaar, dann vielleicht hatten wir nur wenige Zeit, gegenseitig anzuhören oder gegenseitig Aufmerksamkeit zu geben. Selain itu, kita juga bisa melihat kepada saudara-saudara seiman di gereja kita. Außerdem können wir dann auch von unserer Gemeinde aus sehen, Mungkin ada yang sedang mengalami tantangan secara finansial, secara keuangan, ataupun tantangan di dalam hal-hal mentalnya atau emosinya. vielleicht es gibt einige von uns, die im Moment ein großes finanzielles Problem haben oder ein seeliges Problem haben. Jadi ini kesempatan bagi kita untuk melihat kalau ada kebutuhan dan juga untuk menjadi jawaban dari setiap kebutuhan itu. Und das ist eigentlich eine gute Gelegenheit für uns, dann die Bedürfnisse von unserer Freunde in der Gemeinde zu sehen und auch eine Antwort geben. Tapi mungkin sebagian dari Anda berkata, Pastor Daniel, tapi saya sendiri lagi kesulitan sekarang. Saya lagi stres, saya lagi kesulitan keuangan, saya lagi punya mental stress, dan sebagainya. Bagaimana saya bisa menolong orang lain? Oder vielleicht sagen wir, ja, ich bin auch unter sehr, sehr großen Problem, unter schwierige Lage. Wie kann ich dann jemand anderen helfen? Dan disitulah sebenarnya kita harus belajar. Ketika kita tidak terlalu hanya memikirkan kepentingan kita sendiri, dan kita mulai memperhatikan kepentingan orang lain, sebenarnya di situ kita bisa melihat bagaimana kasih Tuhan itu mengalir. Aber das ist eigentlich genau der Punkt, in der wir sollten eigentlich nicht nur unser Problem dann auf unser Problem achten, sondern auch auf jemand anderes Problem achten. Und dann zeigen wir, wie die Liebe von Gott. Dan ketika kasih Tuhan itu mengalir melalui kita kepada saudara-saudara atau teman-teman kita, Tuhan sendirinya akan menjadi penolong kita. Und dann, wenn die Liebe von uns dann zu jemand anderen gegeben würde, dann das ist genau der Zeit, Gott wird dann seine Hilfe für uns zeigen. Berapa dari saudara suka dengan buah apel? Wer mag Apfel? Kalau kita melihat pohon apel, mungkin Anda menanam dari benih biji pohon itu dan mengharapkan pohon itu tumbuh, dan ketika pohon itu tumbuh besar, setelah Anda sirami, Anda beri pupuk, tapi setelah menunggu cukup lama, tidak ada buah apel yang keluar dari pohon itu. Ein Beispiel, wenn wir dann einen Apfelbaum
einpflanzen, dann natürlich dann geben wir dann alles, damit dann dieses Baum gewachsen wird und auch dann geben wir dann nicht nur Wasser, sondern auch Dünger, aber nach gewisser Zeit, dann gibt dieser Baum keinen Apfel und dann was passiert denn? Jadi pohon apel itu tidak akan bermanfaat atau tidak bernilai atau berharga kalau tidak menghasilkan buah apel. Dann, das ist genau der Punkt, wenn einen Apfelbaum keinen Früchte bringt, dann natürlich, das funktioniert nicht. Jadi di slide berikutnya, just as you can identify a tree by its fruit, so you can identify people by their action. Nggak lihat folianya kok. Di slide berikutnya, jadi Nggak kelihatan. sebagaimana Nggak kelihatan, Pastor, slide-nya. Masih sama. bisa ke next slide, atau saya terus saja ya. Jadi pohon itu akan dikenal melalui buahnya. Ein Baum wurde dann von der Frucht erkannt. Dan kalau tidak ada buahnya, maka pohon itu jadi tidak berguna. Natürlich, wenn es keinen Frucht gibt, dann keine Funktion von diesem Baum. Dan Efesus pasal 2 ayat yang ke-10 berkata demikian, karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Und das ist genau wie im Epheser 2, Vers Nummer 10 geschrieben. Denn wir sind sein Werk geschaffen in Christus Jesus zu guten Werken, zu welchen Gott uns zuvor bereitet hat, dass wir darin wandeln sollen. Kata buatan, ya, buatan Allah itu dari bahasa aslinya poema, ya, dari kita dapat puisi. Sebenarnya itu adalah satu masterpiece. Und dann von originalen Sprache geschaffen in Christus Jesus heißt Poet, das heißt dann, das ist eine Gedächtnis. Jadi setiap dari kita itu adalah ya hasil masterpiece dari Tuhan. Und das ist ein Masterpiece von Gott selbst. Dan kalau kita masterpiece-nya dari Tuhan, berarti ada tujuan yang perlu kita lakukan. Wenn wir ein Masterpiece von Gott sind, dann natürlich, dann haben wir alle ein Ziel von Gott bekommen. Oleh sebab itu, tadi Efesus 2 ayat 10 mengatakan kita perlu untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Deswegen wurde es gesagt in Ephesus 2 Nummer 10, wir sollten auch die guten Werke von Gott machen oder tun. Ya, haleluya. Pekerjaan baik itu adalah sesuatu yang memang Tuhan sudah siapkan dan Dia mau supaya kita hidup di dalamnya. Die guten Werke sind von Gott selber bereitet hat und dann sollten wir dann auch in Praxis bringen. Artinya kita harus selalu menjadi pembawa kabar baik. Und dann in anderen Worten, das bedeutet, dass wir sollten der Vermittler der guten Nachricht werden. Karena kita adalah ciptaannya yang dahsyat dan ajaib. Weil wir dann die geile Erschaffung von Gott sind. Jadi kalau kita kembali kepada apa yang dibicarakan oleh Yakobus, Wenn wir zurück zu Jakobus, tentang orang-orang yang bilang hanya imannya itu hanya iman NATO, no action, talk only. und dann da gibt es einige Leute, die dieses Glauben haben, aber nur Glauben ohne Werke. Ya, orang-orang yang tadi melihat ada yang membutuhkan pakaian, makanan, tapi tidak sensitif untuk bergerak menolong. Die sehen dann jemand anderen braucht Kleidung oder braucht Nahrung, aber tun nichts, nur einfach sehen. Ya, jadi di slide berikutnya, faith is technically a noun,
but in real life it's a verb, a call into action. Ya, iman secara teknis adalah kata benda, tapi dalam kehidupan nyata iman adalah kata kerja, panggilan untuk bertindak. Und dann in der nächsten Folie sehen Sie, dass das Glauben ist technisch ein Nomen, aber in unserer realen Welt, das ist eigentlich ein Verb, eine Berufung zur Aktion. Jadi kalau kita berbicara mengenai iman dan perbuatan, saya bisa ilustrasikan dengan slide yang berikut. Ini adalah slide yang Pastor Jimmy tadi pagi juga pakai di dalam khotbahnya beliau. Ini saya ambil dari situ. Und dann, wenn wir von Glauben und dann von Werken sprechen, dann das ist genau wie in dieser Folie gezeigt wurden. Und das ist wie Pastor Jimmy dann im heutigen Predigt dann genutzt hat. Jadi di fondasi dari segitiga itu ada faith dan ada work. Und wir sehen in diesem Dreieck, das Fundament ist Glauben und dann Werken. Dan iman kita sebenarnya memang harus hanya dicantolkan atau ditempelkan atau diarahkan kepada Yesus. Und dann wir sollten dann unser Glauben nur an Jesus liegen. Dan setiap pekerjaan perbuatan baik kita adalah untuk memuliakan Yesus. Und dann unsere gute Werken hat eigentlich nur ein Ziel, damit wir dann dieses Würde an Jesus geben können. Jadi ini yang dikatakan oleh Yakobus, iman bersama-sama dengan perbuatan. Und das ist genau, was Jakobus gesprochen hat. Ein Glauben sollte auch mit Werken. Jadi secara di sisi kiri itu ya, sisi dari segitiga itu ada kata internal. Ya, dari sisi kiri seperti bagian di dalam kita, hati kita percaya kepada Yesus, dan di sisi kanan ya dengan pekerjaan-pekerjaan kita yang adalah eksternal, adalah sesuatu yang orang bisa lihat. Dunia membutuhkan fakta dan bukti untuk mereka lihat. Auf linken Seite, dann sehen Sie, dann das ist nur interner. Das heißt, unser Glauben ist ja intern nur mit Jesus verbunden ist. Und dann auf rechten Seite, dann das ist externer, heißt dann die Welt brauchen ein Fakt und ein Beweis von uns, wie wir dann unser Glauben der Welt zeigen. Ya, di slide berikutnya, faith justify you before God, but works justify you before man. Jadi dengan iman kita dibenarkan di hadapan Tuhan, tapi lewat perbuatan baik ya, pekerjaan kita bisa melihat bagaimana dunia atau orang-orang lain melihat satu fakta dan bukti yang mengatakan ya, saya tahu itu bahwa ini adalah pengikut-pengikut Kristus. Und dann in der nächsten Folie sehen Sie, dass das Glauben justiert uns vor Gott, aber die Werke justieren wir vor Menschen. Jadi saya mau menguatkan seluruh jemaat di IFGF Düsseldorf ya untuk melakukan pekerjaan baik itu. Just do it. Ich ermutige euch, IFGF Düsseldorf, damit wir dann diese guten Werke dann in Praxis bringen sollen. Ya, kadang-kadang kita ragu-ragu atau khawatir kalau kita berbuat baik nanti bagaimana? Kita menolong orang lain nanti kita sendiri bagaimana? Im anderen Wort, just do it. Und dann manchmal sind wir verzweifelt, wenn wir dann etwas Gutes tun, dann wer uns dann helfen? Sebagian dari kita mungkin tidak semangat lagi untuk menolong orang lain atau berbagi, karena mungkin kita pernah dilukai. Wir sind, vielleicht einige von uns sind demutig, dass wir dann dieses gute Werk nicht zeigen möchten, weil wir sind verletzt. Ya, Ibu Teresa pernah mengatakan perkataan demikian, ada di slide yang berikutnya. Dikatakan Madam Teresa sagte in der nächsten Folie, ya, people are often unreasonable and self-centered, but forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of ulterior motives. Be kind anyway. Ya, jadi if you are honest, people may cheat you.
Be honest anyway. If you find happiness, people may be jealous. Yeah, be happy anyway. The good you do today may be forgotten tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give your best anyway. For you see, in the end, it is between you and God. It was never between you and them anyway. Mother Teresa sagte, die Leute sind manchmal unglaublich und dann egoistisch, aber wir sollen sie trotzdem vergeben. Wenn du gut bist, dann es kann sein, dass die Leute dann deine äh, dich dann beschuldigen, aber wir sollen dann trotzdem gut sein. Wenn du ehrlich bist, dann die Leute vielleicht kann eventuell dich nutzen, aber wir sollten trotzdem ehrlich. Wenn wir dann den Glück finden, dann es gibt eventuell die Leute, die die neidisch sind, aber wir sollten trotzdem glücklich sein. Was gut, dass wir heute dann tun, dann kann es sein, dass wir dann vergessen werden, aber wir sollten auch dieses gute Werken tun. Wir sollten dann die Beste der Welt geben und dann, das ist vielleicht niemals genug, aber sollten wir dann die Beste trotzdem geben. Ya, semakin banyak Anda menghidupi Alkitab ya atau mentaati firman Tuhan, semakin banyak orang akan melihat ya pesan dari Tuhan kita, the message. Wenn wir dann gehorsam zu Gott sind, dann sehen die Leute oder mehr Leute, dass die guten Werke von Gott. Apakah bos kita di kantor mendapatkan manfaat karena kita bekerja di tempat itu? Hat unser Chef im Büro dann einen Vorteil bekommen, dass wir dann im Büro arbeiten? Ya, apakah tetangga kita, ya neighbor kita mendapat manfaat karena kita tinggal di dekatnya? Oder hat unser Nachbar dann einen Vorteil bekommen, weil wir dann in der Nähe wohnen? Apakah sosial media kita membawa manfaat bagi orang-orang yang melihat atau membacanya? Oder bringt unser Social Medien etwas gut für die Leute, die unser Message dann gelesen haben? Apakah kota Düsseldorf mendapat manfaat karena ada gereja IFGF Düsseldorf di sana? Oder bekommt Düsseldorf dann einen guten Vorteil, dass wir dann in Düsseldorf sind? Ya, apakah hidup kita membawa manfaat bagi dunia ini? Bringen unser Leben eigentlich einen Vorteil zu der Welt? Ya, dalam masa-masa kita harus work from home, tinggal di rumah selama 2 bulan ini, saya juga banyak merenung. Und in der Zeit, die wir dann dieses Working from Home unternommen haben, dann habe ich so viel nachgedacht. Apakah setelah kita selesai hidup di dunia yang sementara ini, apakah dunia akan menjadi tempat yang lebih baik untuk didiami? Wenn wir nicht mehr in der Welt sind, dann ist der Welt dann ein besseres Platz zum Leben geworden. Jadi semakin kita melakukan firman Tuhan, semakin orang akan melihat pesan kabar baik itu tentang Tuhan Yesus melalui hidup kita. Wenn wir dann die guten Werke von Gott tun, dann ich glaube fest daran, dass es gibt mehr Leute, die diese gute Nachricht sehen können. Benih yang kita tabur hari ini menentukan buah yang akan kita tuai hari esok. Die Samen, die wir dann heute eingepflanzt haben, das definieren, welche Frucht wir dann in der Futur dann bekommen werden. Jadi hari-hari ini adalah sebenarnya kesempatan yang baik buat gereja Tuhan untuk menjadi berkat buat sesamanya. Und diese Zeit ist eine gute Gelegenheit, dass wir dann ein Segen für
jemand anderen oder für unsere Mitmenschen dann werden können. Akan ada banyak kebutuhan di sekitar kita. Es wird dann so viele Bedürfnisse in unserer Nähe dann geworden. Baik itu kebutuhan finansial, kebutuhan mental, spiritual, kebutuhan makanan, kebutuhan perhatian. Ada begitu banyak kebutuhan dan kita bisa menjawab kebutuhan itu atau kita saling tolong-menolong untuk menjawab kebutuhan-kebutuhan itu. Die finanziellen Bedürfnisse oder die seelische Bedürfnisse, dann können wir dann eine Antwort zu diesen Bedürfnissen werden. Ya, suatu hari kita akan meninggalkan dunia ini. Eines Tages dann werden wir dann die Welt verlassen Dan kita akan menghadap tahta pengadilan dari Tuhan kita. dann gehen wir dann vor Gericht, vor Gott. Dan saya akan ajak kita membaca ayat yang terakhir dari Wahyu 20 ayat yang ke-12. Und dann schlagen Sie dann bitte in diesen Dan aku melihat 20, Nummer 12. Dan aku melihat orang-orang mati besar dan kecil berdiri di depan tahta itu. Lalu dibuka semua kitab, ya ada semua kitab, nggak cuma satu kitab, ada banyak kitab. Dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Und ich sah die Toten beide, groß und klein, stehen vor Gott, und Bücher wurden aufgetan. Und ein anderes Buch ward aufgetan, welches ist das Buch des Lebens. Und die Toten wurden gerichtet nach der Schrift in den Büchern, nach ihren Werken. Jadi di sini kita bisa melihat ada yang namanya kitab kehidupan, ya, the book of life, kitab kehidupan. Und sehen wir genau in diesem Vers, da gab es sogenannten dann das Buch des Lebens. Ketika kita beriman kepada Yesus Kristus, maka nama kita ya akan tertulis dalam kitab kehidupan itu. Und wenn wir an Jesus glauben, dann sollten unser Name in diesem Buch geschrieben wurde. Kita beroleh janji keselamatan ya ketika kita ikut pelajaran KAM gitu ya, I'm safe. Itu sesuatu janji yang pasti yang Tuhan berikan buat kita yang percaya kepada Dia. Und bekommen wir dann gleichzeitig die Gottesverheißung für uns. Tapi di Wahyu 20 ini ada kitab-kitab, banyak kitab-kitab lain yang akan dibuka yang isinya adalah perbuatan-perbuatan kita. Aber in dieser Offenbarung haben wir uns gelesen, da gibt es so viele Bücher, die aufgetan werden. Und genau in diesem Bücher beschreibt unser Leben. Akan ada reward atau pahala, ya upah yang Tuhan siapkan buat kita yang melakukan pekerjaan baik yang sudah Tuhan siapkan untuk hidup kita. Und es gibt einen Lohn, wenn wir dann gute Werke unternommen haben. Akan ada reward untuk pembawa kabar baik. Und das ist ein Aufpreis, wenn wir dann die gute Nachricht vermitteln haben. Di masa-masa sekarang ini, saya mengajak untuk seluruh jemaat IFGF Düsseldorf, ya, dan seluruh yang mengikuti Zoom ibadah ini, untuk bersama-sama menjadi pembawa kabar baik. Und ich ermutige euch, dass wir dann diese Vermittler der guten Nachricht werden. Karena akan ada waktunya nanti, satu saat nanti kita meninggalkan dunia ini, kita akan menghadap tahta Tuhan, dan biarlah kita boleh mendengar Tuhan mengatakan, inilah hambaku yang baik, yang setia. Ya, Tuhan sudah menyiapkan mahkota, begitu banyak. Ada nggak hanya mahkota kehidupan, tapi ada mahkota-mahkota, upah-upah, reward yang lain, yang Tuhan berikan bagi kita yang setia untuk menjadi pembawa kabar baik. Und ja, eines Tages dann werden wir dann die Welt alle verlassen und dann stehen wir vor Gott. Und dann genau in der Zeit dann nur unsere guten Werke wird dann als Lohn umgewandelt von Gott werden. Haleluya, haleluya, amin. Halleluja, Halleluja, Amen.
Mari kita berdoa. Dan laten we ons beten. Tuhan, terima kasih untuk firman-Mu. God, wir danken dir für dein Wort. Kami berdoa setiap firman itu boleh tertanam dalam tanah hati kami yang baik. Und wir beten, dass die vermittelte Worte wird in unser Herzen dann eingepflanzt werden Boleh berakar, bertumbuh, dan berbuah. und verwurzelt dann auch ein Frucht in unser Leben bringen. Dan buah itu akan menjadi berkat buat banyak orang. Und die Früchte sollte auch die Segen für unsere Mitmenschen werden. Setiap kami ini adalah masterpiece-Mu, Tuhan. Und dann alle von uns sind dein Masterpiece. Diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik. Wir sind durch Christus Jesus erschaffen. Dan Erschaffen. Engkau sudah siapkan sebelumnya, dan Engkau mau kami hidup di dalamnya. Und du hast dann alles schon vorbereitet und dann wir sollen nur in dich leben. Dan bagi setiap kami yang mempunyai kebutuhan juga, Tuhan, kami boleh sensitif untuk saling menolong, saling melihat satu dengan yang lain, dan menjadi pembawa kabar baik untuk satu dengan yang lain. Und geben wir auch diese andere Fokus, damit wir dann die Bedürfnisse von jemand anderen sehen können, dann auch gleichzeitig gegenseitig dann helfen. Nggak hanya dengan perkataan, tapi dengan perbuatan-perbuatan kami. Nicht nur mit den Worten, sondern auch mit Werken. Disitulah kasih-Mu menjadi nyata. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Damit dann deine Liebe verwirklicht werden können, dann in Jesus Namen haben wir gebetet. Amin. Amin. Amen.